АллахӀ волчу Делан дуьхьа, кху дахканашна цӀахь, новкъа долуш яьккхинчо яьккхина Дела веза. Мустафа пайхамар, саллаллаху, ла илаха иллаллахӀ. Дела еза юкъа долар дин чекх. Вай вовшийн. Дела болуш болу мел ял, хьо Делан салам хилла цунна. Дала халкъе бакъонца дин кхайкхо элча вина ваийтинчу Мухьаммад пайхамар. Делан элчанах хоттавелла ван волуш вешан устазан хьажийна а белла. Делан элчан доьзалш, асхьабаш бели вай. Делан элчанера ван бохуш болчу меттера шайгӀа долчу шайхашна, авлияаш, устазаш бели вай. Устаза Делан кишин нанна хедийна. Йижарна, важарна доьзалш устаза цӀена бели вай. Делан элчан вай устаз хьажий карахула, хӀара дуьне а дитина, эхартахь дӀавирзича, оцу вешан бусулбанашна исбаьхьа син совгӀат. Делан тӀехь Путина а хилла, Делан тӀехь Мусана а хилла. Делан тӀехь хӀара Мухьаммад Салахь варис волуш, кхеран цӀерца синош хьийзаш. Баккхий, кегий, кхеран эхартахь дӀабахча, эхартахь массаршна а белла. Делан тӀехь Мухьаммадина а белла, ЯрагӀина а белла, Ӏийсана а белла. Малбекна а белла, ХӀарона а белла. Саламбекна а белла. Иштта кхарна бала хила а лууш метте массархьа а белла. Делан тӀехь муьлхха да, хӀара цӀийнан охӀла а долуш, хӀара цӀийнан охӀлан тӀера сагӀа бина вешан массеран дайшна, наношна, важарна, йижарна, доьзалшна, вешан цӀийнан охӀлашна а белла. Делан тӀехь цӀийнан охӀлан тӀера сагӀа бина. Вайга доӀа весет бохуш, вай шайга доӀа весет дӀа а бохуш, вайх къесташ. Делан кхоьллина дӀабахча, вешан бусулба вежарий, бусулба вежарий а бу. Делан тӀехь къастам Ӏархонна а луш, Ӏалвина а луш, Даудина а луш, Къахьармина а луш, Эмди Мовлина а луш. Делан тӀехь, оцу цӀийнан охӀлан тӀера сагӀа бина, мел кхайкхо варис шайн тӀаьхьара дӀа а хаьржина, оцу Сибар мехкахь вешан хӀинца мисачу бусулба вежарий, бусулба вежарий а бу. Делан тӀехь цӀийнан охӀлан тӀера сагӀа бина, хӀара Делан пайхамар хьахорехь безам болуш, вайга ладоьгӀуш лаьттачу дайшна, наношна а. Оцу цӀийнан охӀлан тӀера сагӀа бина, малхбале корешка, малхбузе коре кхача. Делан элчанна, вай устаз Хьажийна, гӀайгӀа-бала хин йолчу метте, дуьненна а, къематдийнна а, и шиъ шапаӀат даза ца волуш метте бала, Делан элчанна вешан устазе лаам бина дӀабелла. Я АллахӀ, я Рабби, везан Дела, воккха Делахь, тхан эшшара метте а хӀоттий, меттехь аьлла кхочуш къовлуш веза цӀена совгӀат дай. Хьайгарчу тӀехьа и мел хьо цӀийнан охӀлан а кхача. Кхарна тӀера сагӀа бой оха мел кхайкхина синош а кхача. Хьайн возаллай, сийлаллай, алаллай дуьхьа, оцунах бахьана а де, Ӏазап лаца хьакъ хилларг велахь, Ӏазап хьалавитахь, хьалаваьлларг даржехь, диканехь, мулкехь са ваккхахь, хьайгара къинхетам, хьайн элчанера шафаӀат, вешан устазера шовкъ, беркат, марзо, неӀмат, пайда, хьал, кегий кхача. Хьайн возаллай дуьхьа, хьайн сийлаллай дуьхьа, хьайн алаллай дуьхьа, хьайн кхоьлаца, хьайн дуьхьал дӀабаьхкинчу царна а гечде. Хьалкъун бакъдолуш Мухьаммад умматан къилбан охӀлун хьо гечдеш тӀе а валахь. Тахана дуьненахь хьан догӀу долчу тӀера оцу хьайн сийлахь йолчу умматах дайна тхан юьхькӀайча. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. آمين. آمين. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. سبحان ربك رب العزة وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. إلى الحق وإلى طريق المرسلين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. إنا لله وإنا إليه راجعون. الحكم لله العلي الكبير. يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. سلام، ما شاء الله. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام، ما شاء الله.